Hello guys, aji moi apni khan ke dikha bole ase. To kunba manu to etu Zubza te ahi laga train rasta bi na dikhi kena thakibo pare aro huni kena bi thakibo pare. Hole moi aji apni khan ke dikhai dibo. To etu la upor te moi ekbar apni khan ke jai kena dikhai dibo aro rasta to ready hoise na nai apni khan ke dikhai dibo de. Olop piche te moi etia upor te ahi jabo. To apni khan ke sob hoise na nai sob apni khan ke dikhai dibo. Moi upor te jai ase de, etu step te moi uthi jabo de. Moi step te uthi ase de. Step te uthi ase, aro apni khan ke dikhai dibo. Pabole ase, olop rukhibi. Hoise na hua nai, sob manu bi dikhi kena janibo. So hua nai, etu side te tu hua nai, hole hobole ase. Aro etu piche phale bi moi dikhai dibo. Ephale bi hua nai. Etu Zubza te ja laga Lalmati, Tepima, Zubza etu jaga te jabole ase. Hole etu pura running hoi ase. Hole aro etu bi bishi turning hoi kena aise. Etu side para etu side te mountain khan dikhi ase, etu side para ghuri kena ahi ase. Aro etu side te, ephale he, Zubza phale ulabole laga rasta te ephale he jaile to Zubza phale pai jabo. So guys, ahibi apni khan bi sabi keneka ase apni khan bosti te loi ja laga train rasta tu comment te pathai dibi. Bhal ase na, na biya hobo na, apni khan he dikhai dibi. Comment te likhi kena pathai dibi. Moi la hisab te tu bishi jaga tu bhal ase. Aro apni khan bi ekbar tu ekbar etu jabole paribo. Etia tu sob ready hoi kena ase. Khali yate rasta, train ja laga rasta bonale hoise. Ephale para moi ahise. Utu gari duita jai ase, etu jaga para, ephale para moi ahi kena etia apni khan ke dikhai di ase. Ephale tu hua nai hole, etu niche phale tu, etu side phale tu sob ready hoi kena thakise, hole bi etu side te tu hua nai. Bishi jaga tu bishi sundor ase. Berabo koile tu apni khan bi ahi jabi aro berabi. Tate duita bridge ase, etu moi dikhabole naparibo. Alag din te moi apni khan ke dikhai dibo. Sobse bara etu Nagaland te tu bishi lamba bridge duita thakibo yate. Olop age te jaile tu pai jabo etu bridge tu. Moi zoom kuri kena dikhai sabo, sai sabo. Hole etu bridge tu hoi, etu bridge tu olop lamba ase, hole bi etu para olop lamba bi thakibo. Hole moi etia dikhabo naparibo, tate jabole olop diktar paise. Alag din te apni khan ke dikhai dibo. Thank you sobke.